Siaya James Orengo, oyio boigo goikerana ase omosangerekano oyio, nigo akwanera igoro y'okoonigwa gw'ekiama gia ODM. Okwana nigo aenekia okweroberia bosio bw'obochori obonene anene ase okomoaka isiko omorai bw'ense Doctor William Ruto. Sijasikia huko Kitengela oye! Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Kitengela, mnanisikia? Nataka muelezee watu, watu wa ODM ambao wako Mombasa wamrudishie Ruto pesa zake. Mambo hiko hapa Kitengela. Kitengela chui! Kitengela chui! Kitengela chui! Mimi nasema hivi, wangapi wamekubali Kasongo tunamwondoa sasa hivi? Mnataka kungoja mpaka 2027? Ni sasa hivi tunatoa Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende! Kasongo aende! Kasongo aende! Haya.